Encore une affaire sans suite. Sur le trottoir de gauche à l'affût comme un bac. Un extinct, on lave tout efficace quand y'a bagarre. On prend la grosse tête quand ça part de kilos de benard chez Dan. Ici les blocs de glace se vendent en flocons. Y'a les keufs dans la porte à 6h. La juge dans le viseur. Y'a les keufs dans la porte à 6h. La juge dans le viseur. Le coffre est plein cousin, viens on y va maintenant. Viens on y va maintenant, viens on y va maintenant. Regarde-moi bien cousin, je vais pas te regarder. Moi je vais te bombarder, c'est direct la bagarre. J'ai l'air malhonnête, j'suis juste bien sévère. J't'éclate l'ampoule à baïonnette si tu me menaces sur le net. Bang bang, le 9 mm éteint les gangbang. Le terrain ferme, ferme la porte derrière toi, je suis plein plein.